Oibrím go hordú cóisirt agus seanamóir mór a dhéanamh faoi chúrsaí móra troma agus ceisteanna ach tá sibhse uilig ag dul a dhéanamh sin inniu. Tá mé ag amharc ar cuid de na hábhair agus iad breá tráthúil. Ar dtús, ba mhaith liom fáilte a chur romhaibh uilig anseo ag an Tá Michelle Nic Pháidín sa suíochán tosaigh gan mar seo. Tá Lynette Fay ag gáirí. Réimín sin agus cuma go bhfuil sé caillte. Sin seo is mé ag dul fríd a thuilleadh. Right. Tá sé arís. Dia daoibh, ba mhaith liom fáilte a chur romhaibh anseo chuig craobh abair barúil de chuid Gael Linn. Tá sibhse atá anseo inniu mar iomaitheoirí, tháinig sibh fríd barúil agus fríd abair, 2 chomórtas ar leith. Anois tá sibh le chéile le dhul in iomaíocht le chéile ach bígí cinnte ó tharla go bhfuil sibh ag an phointe seo go bhfuil an caighdeán is fearr sroichte agaibh, gur sibh an chuid is fearr in bhur scoileanna, in bhur gceantaracha, bíodh sé sa Ghaeltacht, sa Ghalltacht, ó thuaidh ná ins an iarthuaisceart. Agus ba mhaith liom comhghairdeachas a ráit libh uilig, is cuma goidé a tharlóchas ina dhiaidh seo, tá gradam bainte agaibh uilig go dtí seo agus cuirfimid deireadh leis inniu. Agus seans atá ann daoibh bualadh le chéile agus casadh le chéile agus aithne a fháil ar a chéile. Seans go bhfuil aithne mhaith agaibh ar a chéile ó bheith ag teacht ag comórtais mar seo thar na mblianta agus deis atá ann bualadh le seanchairde arís. Cuirfidh mé na moltóirí in aithne daoibh, ní gá domhsa a bheith ag moltóireacht inniu, beidh áthas oraibh cluinstin. So, tá Lynette Fay againn, ní gá mórán. Agus bhí sise ag moltóireacht an barúil agus níl mé ag dul a ráit mórán eile ná thig liom go leor a ráit agus dochar a dhéanamh do rudaí. Ach tosóimid ar dtús le Roinn A. Beidh 3 bhomaite cainte ann agus i ndiaidh 3 bhomaite buailfidh Réamonn ansin an clog agus gan a thuilleadh moille Cuirigí fáilte roimh Cormac Ó Colla ó Ghairmscoil Chú Uladh in Béal an Átha Mhóir agus é ag caint faoi pholaiteoirí falsaithe. A choinneálaí, a mholtóirí, a chomhchainteoirí a dhaoine uaisle go léir. 3 bhomaite de chaint sheasmaideach uaimse anseo inniu ar ábhar ár rialtas borstáin. Eachtra, eachtra mór a tharla idir rialtais i mBaile Átha Cliath, a dhaoine uaisle. Eachtra millteanach a tharla nach fhéad duine ar bith go dtarlódh. An eachtra seo, a dhaoine uaisle. Ní Bertie ag dul amach ag caint le Mary McAleese ar a hocht a chlog ar maidin Dé Domhnaigh ag cur deireadh leis an naoú Dáil is fiche. Ní hé leoga, a dhaoine uaisle, eachtra níos mó, eachtra níos millteanaí arís, eachtra a tharla ar an 3ú lá d'Aibreán de réir Miriam Ward an Irish Times. Ar an lá seo, an 3ú lá d'Aibreán, fuair Lord go raibh polaiteoirí go falsach i nDáil Éireann agus nach dtiocfadh leo an saor a úsáid i dtithe rialtais. In áit an saor a úsáid, chuaigh sise isteach sa lift, an t-ardaithe i dtithe rialtais. Is bhris siad an t-ardaithe. Bris leoga, ach cén seisear a bhí i gceist? Dermot Ahern agus Noel Dempsey, beirt sheasmaideach go leor. Brian Cowen, fear an Sparáin Mhór, an tAire a bhí in Airgeadais. Mairéad MacDractors Coughlan, bean a bhí i dTalmhaíochta. Agus Mary Gobanta Hanafin, an tAire a bhí in Oideachas. Agus a dhaoine uaisle, an Tánaiste, Mary Bhig Mo Chara, an iar-mhinista d'easpa sláinte, bean na pé aois, iar-thánaiste, tabhairt dóibh a ghramhar, bean i ndiaidh 3 seachtainí nó fiú 3 bliana dá cheannamh seo dochar ar bith don phigiúr. A dhaoine uaisle, do gur ar rac ar Aifreann, ní thiocfadh leat a leithéidí de phóca bhuascáin agus de phóca falsóirí a bheith i gcuideachta a chéile san áit amháin ag an am amháin. Seisear istigh in ardaithe, mar a bheadh déanta de chúigear. Ach cad chuige ar bhris siad an lift, a dhaoine uaisle? Bhí an t-ardaithe déanta de chúigear ach bhí seisear gréasaithe. Nuair a rinneadh an t-ardaithe níor smaoinigh duine ar bith go mbeadh Suffolk chomh mór le Coughlan sa Dáil. Ná mbeadh Bromaistín chomh mór le Cowen agat. Agus a dhaoine uaisle, níor smaoinigh duine ar bith ar chor ar bith go mbeadh cara Niallaí falsa agat, Mary Bheag, Mary Bheag falsa, Harney, an iar-mhinista d'easpa sláinte. Ag úsáid an t-ardaithe, agus níor smaoinigh duine ar bith ar chor ar bith go n-úsáideann an triúr seo an t-ardaithe ag an am amháin, ní amháin seisear falsa a bheith istigh ann. An bhfuil aon iontas gur bhris an t-ardaithe leis an méid meáchain a bhí ann? Níl leoga, iontas ar bith. Tá mo am caite. Ach caithfear tabhairt. muid ar Bhiffo, ar Mary Tractor agus Mary Mhic raibh ar easpa sláinte, dul amach ar shiúl agus iad ag canbhasáil. Caithfidh siad seo imeacht ar shiúl ó theach go teach ag cuartú bhataí. Dhéanfadh sé sin maith daofa. B'fhéidir nach mbeadh siad chomh plódánta is atá siad. Go raibh maith agaibhse as ucht na n-éisteachta. Duine ar bith anseo a bheadh ag smaoitiú choíche le dhul le bealach na polaitíochta, bígí iontach buartha, sin a dtig liom a rá libh. Anois, a dhaoine uaisle, cuirigí fáilte roimh Dara Mac Conluain ó Choláiste Ailigh i Leitir Ceanainn agus an ábhar cainte atá aigesean inniu ná cáil. A chathaoirligh, a mholtóirí, a mhúinteoirí, a chomhscoláirí agus lucht éisteachta go léir. Tá cuid mhór daoine a bhfuil groí an phobail orthu, cé nach ndéanfaidh siad a dhath lena thuilleamh. I mo thuairimse, caithfidh tú urraim a shaothrú. Ní thig leat é a thabhairt do dhuine. Le duine mo urraimse agus mo mheas a shaothrú, caithfidh sé dul fríd tinte ifrinn agus seasamh suas díreach le féinmhuinín agus gan aird a thabhairt ar chontúirt. An bhfuil sibh uilig ag smaoineamh ar an fhear céanna atá mise ag smaoineamh air? Go díreach, George W. Bush. Síleann an fear seo go bhfuil achan rud sodhéanta nuair atá an domhan ag titim as a sheasamh. Isteach leis an laoch cróga George W. Bush, a bhfuil ciall cheannaigh aige, agus deir sé, Ar aghaidh libh, taraigí anseo, seo fear nach bhfuil nóisean ar bith aige. Agus ansin ar ndóigh tá Paris Hilton ann. Cothaíonn Paris Hilton íomhá na galántachta. Níl a dhath ar bith thuas an staighre aici ach macalla agus cuid airgid a shaothraigh ag cur tóin inti agus í a chaitheamh go hamaideach. An méid atá domhain fá George Bush, tá sé éadomhain fá Paris Hilton. George Bush, thuill seisean a cháil, gineadh Paris Hilton a cáil. Agus ansin tá na daoine seo atá cosúil le citeogaí, ag tochailt sa dorchadas, agus nuair a lonraíonn an sós orthu cailleann siad an cloigeann agus éiríonn siad cáiliúil thar oíche. Sé a dhaoine uaisle, na daoine seo i Big Brother. Uascán amaideacha gan chéill nach raibh a dhath ariamh acu, ag tarraingt aird an phobail orthu féin. Adhradh. Ní rud úr ar bith é, tá sé ann i cuimhne na ndaoine. Mar shampla, Cleopatra, thuill sise a cáil as gníomh amaideach. Agus ansin bhí Einstein againn, a bhí cáiliúil siocair an intleacht iontach a bhí aige, a bhronn Dia air, ach a d'úsáid sé go héachtach. Ah, sin stair. Anois, cad é faoin lá atá inniu ann? Bhal, tá bean amháin ann atá thar a bheith cáiliúil. Tá sí chomh caol le bata, athraíonn sí a cuid éadaí sé huaire achan lá. Tá sí pósta ar léachtóir ach d'imigh le bean eile. Tá níos mó airgid ná céille aici. Sé a dhaoine uaisle, Victoria Beckham. Adhrann mná na cruinne Victoria Beckham agus ní dhéanann siad aithris uirthi. Cén t-éadach atá sí a chaitheamh? Cén stíl gruaige atá aici faoi láthair? Cén mála atá ar iompar léithe? Tá cumhacht mhillteanach ag an bhean seo. Ach ar mhaith leatsa a bheith cosúil léithe i ndáiríre? A chairde Gael, thig le duine a bheith cáiliúil fá choinne cuig bhomaite nó fá choinne 500 bliain. Tá daoine sa lá atá inniu ann tógtha le cad é a shíleann daoine eile. Ní mhiste liomsa cad é a shíleann aon duine, sé cad é a shílimse mé féin fá dtaobh domh féin atá tábhachtach a dhaoine uaisle. Tá substaint an tsaoil i bhfad níos tábhachtaí ná an chuma atá air. Go raibh míle maith agaibh as ucht éisteacht liom. Go raibh maith agat, a Dhara. Go leor ábhar machnaimh ansin. Ag an am céanna níor mhaith liom go mbeadh níos mó cáile orm ná mar atá i láthair na huaire agus mé ag amharc ar an. Nuair a bhí tú ag déanamh cur síos ar Victoria Beckham bhí mé i m'intinn ag dul, An é Lynette nó Michelle ag déanamh tagairt don seo? Ná bí díreach an cathaoirleach le bhur dtoil. Anois, an chéad chainteoir eile a thaganns ó Choláiste Loreto i mBaile na nGallóglach agus í ag déanamh cur síos agus ag tabhairt tuilleadh eolais dúinn faoi Battery Hens, cuirigí fáilte roimh Sinéad Nic Giolla Chearra. mholtóirí, a chathaoirligh, agus a dhuine ar bith a bhfuil dúil agat bheith ag éisteacht liom. Seo Sinéad Nic Giolla Chearra as Fánaid atá ar fheachtas chun droch-chás an Battery Sheáin a chur os comhair an phobail. Fuair mé an dara háit sa bhabhta dheireanach mar chuir mé síos ar an muileann, ar an challán agus ar an easpa spáis atá le fulaingt ag na cearca bochta seo ar feadh bliana go leith sular tugtar iad go hionad báis. Ní dhearna mé ar son an Battery Sheáin go dtí seo ach diúltú uibheacha a ithe nach raibh 'free range' scríofa go soiléir ar an mbosca. Ach cad é mar atá rudaí inniu? Tá taighde déanta agam agus tá mé le cur os comhair do shúile gur rud uafásach, míthrócaireach atá ag tarlú do na milliúin cearca bochta atá gléasta ins na cásanna truamhéalacha seo, agus cé go bhfuil dlíthe curtha fríd Chúirt na hEorpa le stad a chur leis an modh feirmeoireachta uafásach seo, tá mise ag rá anois nach bhfuil an dlí á chur i bhfeidhm. Mar sin, éist go géar liom agus mé ag cur mo chás chun cinn. Seo eolas beag duit faoi chearc. Is cuma faoi spás, is cuma faoi sholas na gréine, is cuma faoi nead. Leanfaidh cearc ag breith chomh fada agus atá bia á ithe aici. Má itheann sí bia breise, déanfaidh sí ubh di. Is cuma faoi rud eile ar bith ina saol. As sin d'fhás tionscal na battery hen sa seascaidí agus ní dearnadh rud ar bith ar son na cearca bochta go dtí 10 mbliana ó shin. Cuireadh feachtas ar bun 10 mbliana ó shin stad a chur leis an modh feirmeoireachta barbartha seo. De réir an dlí bhí na cásanna battery gan a bheith in úsáid i ndiaidh na bliana 2012. Tugadh le fios go mbeidh na cearca bochta ar a laghad ábalta seasamh ar an talamh agus ubh a bhreith i nead tar éis na bliana 2012. De réir an dlí ní bheidh battery hens ar bith san Eoraip i ndiaidh an dáta sin. Nach iontach an nuacht é sin, a chairde? Tá an rud ceart le déanamh ó thaobh cearca na hEorpa. Coicís ó shin, chuir mé scairt ar oifig Teagasc i Muineachán le fáil amach cad é mar atá an tionscal ag fáil réidh do na hathruithe nua. Cad é do bharúil, a chairde? An bhfuair mé an t-eolas? Ní bhfuair mé ach tost! Agus i ndiaidh an tost uafásach seo, tugadh le fios dom nach gcomhlíonfar riachtanaisí an dlí. Dúradh liom nach raibh duine ar bith nua á ligint isteach sa tionscal. Is rud maith é seo. Tá an spriocdháta 2012 go fóill i gceist. Ach cad é do bharúil atá siad ag cur isteach mar mhalairt córas? Beidh cásanna battery ceadaithe ach go mbeidh sé giota beag níos mó. Mar sin, in ionad gan a bheith ábalta siúl in aon chor ar bith, beidh an battery hen ábalta coiscéim a thógáil anois is arís. Beidh an battery, ní fheicfidh sí solas na gréine, ní sheasfaidh sí ar an talamh, agus ní mhairfidh sí i nead. Ní thabharfaí di ach coiscéim spás. Big bloody deal! Tar éis na agóide go léir seo go léir. Mar sin, a chairde, mar a rinne mé le gairid, má thagann uibheacha isteach i do theach nach raibh 'free range' scríofa go soiléir ar an mbosca, tóg amach iad as siopadóireacht do mham agus caith iad thar claí. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat, a Shinéad. Go leor ábhair Labhair iad féin ar feadh seachtaine. Go raibh maith agat, a Shinéad. Bhí go leor ábhar machnaimh ansin faoi cheist atá tú tógtha go mór faoi mar seo an darna huair a phill tú air agus sílim gur mhothaigh mé féin an uair deireanach ag an craobh in Leitir Ceanainn in Leifear go raibh níos mó agat le hinse dúinn agus go raibh maith agat as ucht sin a roinnt linn. Fuair mé féin mo chuid uibheacha ó m'uncail. Sé sé nach cliste an uncail atá aige sin a thig ubh a bhreith but sin scéal eile. Anois ó ar aghaidh linn go ábhar eile, cainteoir eile agus scoil eile. Ó Phobalscoil Ghaoth Dobhair agus í ag labhairt linn inniu faoi thuilleadh na nIarlaí i 2007. Cuirigí fáilte roimh Brídín Ní Mhaoldomhnaigh. Sceitheadh na nIarlaí, Imeacht na nIarlaí, Imirce na nIarlaí. Cé acu atá ceart? Bhal, déanaigí bhur gcomhairle féin fá sin. Inniu tá mise ag caint fá Pilleadh na nIarlaí, 400 bliain i ndiaidh daofa imeacht. Cad é a shílfeadh siad inniu de bhánchnoic Éireann nó a d'fhág siad? Bhal, bhfuil cupla ceist chruaidh chonspóideach agamsa le cur orthu. Uimhir 1. Cad tuighe a rinne siad agus gur fhág siad gabhtaí Uladh foscailte do na Sasanaigh? Tá toradh Phlandáil Uladh le feiceáil go soiléir sa bhliain 2007. Agus cad tuighe a dtáinig na Spáinnigh i dtír i gCionn tSáile? D'fhuilaing na Gaeil cruatan agus anró ón turas fada ó dheas. Inniu thiocfadh le na Spáinnigh eitilt bhreá saor de chuid Aer Ryanair na tíre agus thógfadh Aer Arann go dtí'n Charraig Fhinn iad. Níl fhios agam an mbeadh cead ag na saighdiúirí landáil ar an Charraig Fhinn ach tá mé cinnte dá mbeadh a dhóigh féin ag Jimmy McDaid go mbeadh. Cad é a shíleas siad dúinne agus muid ag ceannacht uisce i mbuidéal? Tá mé cinnte nach raibh crypto spro spr Arú crypto neart a dhéanas tiontú ar bith in an uisce ná ní rabhamar ar bith ar thruailliú na timpeallachta san am sin. Bheadh iontas an domhain orthu le córas polaitíochta na tíre. Taoiseach amháin i gceannas ar an tír uilig. Bheadh racán bocht eatarthu socrú cé a bheadh ina Taoiseach. Agus tá mé cinnte nach mbeadh clúdaigh donn ar bith ag dul thart. Ins an seachtú haois déag bheadh na mná clúdaithe ó smig go sál le cultacha fada. Dhathódh súile na nIarlaí dá bhfeicfeadh siad cuid de mhná an lae inniu gan tint orthu. Bheadh iontas orthu fosta go bhfuil mná ann anois a chaitheann a mbrístí, má dtuigeann sibh mé. Ach tá mé cinnte de rud amháin, thitfeadh siad as a seasamh nuair a d'fheicfeadh siad plé na tithe saoire i Rath Maoláin. Bheadh samhnas orthu le na Gaeil, go bhfuil muid sásta anois ár sáil a dhíol le Gaill. Thig muid a cheannacht anois le airgead in áit fola. Agus mar a dúirt an file Aogán Ó Rathaille sa dán Cóir Ní Ghorfaid, Ár bhfonn, ár bhothán, ár manga agus ár mianchóngar, Á ndeá le pínn ag forann ó chroí dhóibh. Dá mhéad deifir a bhí orthu ag imeacht an chéad uair, tá mé cinnte go mbeadh a leithéid deifre orthu ag imeacht an t-am seo agus bheadh siad ar an chéad eitilt amach as Doire. Go raibh míle maith agaibh as bhur n-éisteacht. Go raibh maith agat, a Bhrídín. Tá mo rogha agamsa idir Dún na nGall, am ar bith sa bhliain, agus áit inteacht sa Spáinn nó san Iodáil. Bíonn sé snámh i ndiaidh bád na hIarlaí breá sciobtha gasta go cinnte de sin. Anois, táimid ag dul ag ábhar eile agus ó Ghairmscoil na Carraige ar an Charraig agus í ag déanamh cur síos ar pháistí le riachtanais speisialta Cuirigí fáilte roimh Hannah Nic Niallais. A Chathaoirligh, a mholtóirí agus a lucht éisteachta, is mise Hannah Nic Niallais as an chéad bliain i Gairmscoil na Carraige. Inniu tá mé ag labhairt faoi páistí le riachtanas speisialta. Níl an rialtas ag freastal orthu i gceart. I mo pharóiste, tá aithne agam ar chailín beag le Down Syndrome. Áine is ainm di agus tá sí 10 mbliana d'aois. Is cailín gealgháireach í agus ardaíonn sé mo chroí nuair a fheicim í ag imirt peile nó ag luascadh ar an luascán sa ghairdín. Cén sórt saoil atá i ndán di agus a tuismitheoirí? Tá mo pharóiste suite in áit iargúlta ar fad ó na acmhainní speisialta. Bíonn ar Áine 2 uair an chloig taistil a dhéanamh chun freastal ar an scoil speisialta i Dhún na nGall. Ar chóir go mbeadh múinteoir speisialta bunscoil áitiúil chun freastal uirthi? Ní faigheann na tuismitheoirí aon sos respite óna gcúram. Is iadsan atá freagrach aisti agus is freagra mhór í seo, dar liom. Le blianta beaga anuas, tá an cheist san meán cumarsáid maidir le daltaí le riachtanas speisialta oideachais. An ceart daoibh a cuid oideachas a fáil taobh le taobh leis na gnáthdhaltaí bunscoil agus iarbhunscoil. Rinne Cathy Sinnott éacht nuair a thóg sí cás cúirte i gcoinne an rialtas chun córas oideachas ceart a chur ar fáil do mac Jamie a bhfuil autism air agus do pháistí eile cosúil leis. D'oscail sí na doirse do na páistí speisialta seo agus do tuismitheoirí a bhí go dtí seo.